Tiga tokore iga, bono igo omanyete, tiga tokore iga. Mwananchi tatoigweti, omanyete togokwana twensi rimo, ntoigwekaneti. Bono we are making noise. We are making noise. We are making noise. Onde taiyo otoigwete buna togokwana iga. Mbane edibo eye y'amatanga nero rende ekogera ntokoigwana. Onde taiyo otoigwete. Edibo eye y'amatanga nero ekogera ntokoigwana. Tiga totware a bit of sanity ng'aki, erinde Toigwekane nki mheshimiwa agoteba naye nki gokwana inche nki Lakini gokwana. nkwara ng'a onchake amang'ana aya? Okay, it's alright. Ekero ngokwana tari ere otagete nte nkwane? Eh, twamanya Mpaka ekero gokwana. nkomotebia naki Nyambega, totebi ngo buya buya ng'a naki chibesa echi togotomirwa ase ebudget, tiga ebinto bia national government, chibe intwe bono egento ge to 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 toberete abarai bono iga, etore nonya na etokorokwa ng'a member of county assembly. Okay. Tiga atotebie ebinto biria bigocha togochia ase ebudget eria, Mbirengo arorire bigokoreka namagenderero aratebie abanto aba. Naende egento kende gia kabere, amanye Naende kwaba omweng'e, kwaba omweng'e. Almost kerio kiate natanya against what but the senators came the entire the entire team egacha and they gave it and they gave it a clean bill of health there's a doctor's plaza yeah isire eye almost complete kwarorire number two ne ward yaye Nyagetari tata yagachetu, gaki nyagetari yagachetu na morara bono ero mokombare. County assembly number ibere County assembly. number ibere we have the county assembly premises eye esire koera which is about 70% done eh number isato Eproject nere egendererete korwa Nyamweturo gose Obonyagarama Eye Hospital ere almost done. Number four, ntobwate egento akwana Cancer Hospital eyio ere Geseneno Geseneno naye ekwane roro. Inse komanya ng'a Number Nyambega. five, number five, ntobwate chipara tarmac roads 7 kilometers in township ward. Nyambega ominto. Number five, rero chitaya ng'a gokwana iga iga, chitaya iga akobeka korwa Nyabite mpaka Konate. Nare. Entire ward. Ebigeni.